Пин доктор, Эгихрегодонне истегет, Хотуглу илинге Федеральный университет Сырдат сахалы подкастын. Бүгүн биеха студия бүтүгөр илчтикелле Вячеслав Героев, художник, дизайнер, Уран дизайн студия генеральный директор. Тегелине. Здорово. Кепсети витиннигер Вячеслав бен тугунан кылгастык билгендер баалысты. Мен тон бәйвен краты билгендер булакна татты баяга затна төрөттөк бен. Кадык устар вескен лапудай доллары таньяка хэп. Бәйм училищеген иттен художественный институт бүтә бүдем. Бәйм художники дилак бен. Бастыкы идем этеген мандык дизайнер үлет верағат әдін, тон журопискен бүдә бүдем. Ондықтан білеген бәйм әме 49 тәрттелерінен үлелей дәбін. Отто үлем бүйгі барыда бұл қыратық мандык ғыддатын әдә болаға бұл кергенім дәт түттен, бәйм дағаны бұл бүйгетір әбіттерін бары ус идәлі бары құдығынек жонлар. Негінан бұл үлені әтекгіл мандык көйе тұтаққа бұл үлелән оңыран чөчуен тағарыққа бары бүйсі бөлін оңырапты. Негінан әрі қотулақ тек қағып. Оныттан бұл құдығынектар династиялар құрдық болан тақалып. Кергенім әмендік құдығынек істіңнен. Оғыларың әме? Оғыларың әме, барыта әме бәйім күтті тәңгілі әлдер, бүйгі түр әуі туайдарым. Олығыр әйте тұтан тағарар оңықтабыт, ұраға да болуын, балаған да болуын, алып масты болуын, барыта бүйгі түр әуі туайдарым, бүйгі өз кәуіт жондарым, бары бүйгі үлелі бүйт. Туғынан кәпсетек бізден бағыры бұд, де? Әйген өттен үгіз жон көрәтшілер дағаны бұл аллық мағы күтті сығыралары болы, де? Аллық бар. Оны аллық мағы ән тейінекі кәпсетейлерген түрі боларғы көрдіққа Верхайнскайттан хағалан топық көн. Қайдақ бұл аллық мағы тұтығар келбік кені? Аллық мағы тұтығы керемде мен болағына бастан Олог алу махаскатан арыча тәйтчеді. Оны оллағына олонғы үйіғар әрдем олбадақ, осынан үйіғтар айы тұтулыға ұрағаны көрерді. Оны бұл ұрағаны нағанда сыға тұтабыд, бәбіт бұл культура бұтын аджатар әбіппейді, бәбіт күшті бүтін, бәбіт бұл қарығын тұту бұтын бортылан көрдірер әбіппейдден. Хана кейп бүтін, оны ұрағаны таба тұтуққа нағда әбіптен. Өйді білінен, мен ұраға үйтің бұл мандар ұстыңын хөвеләхімін, бұл маны-манды олары тұққа әп, онында баттың оңындық бұтына үйелақ болуын әп әбеттен біт. Әдбәқ тұққы кәнеттен ұрағаны әпкі тұтаққа қаяғыдым. Бұл аннан бұтым, ол күдді покросқа кеті үш ұрағаны тұп бұтым бастан. Ол тұтаққа Кәпсетәлді бұл олыққа ғыға. Ол үдемі мен де өже құдығынжық боларым бұйтынан әме бәбір представлене алық масманның болықтақ, алық масманның болығына үші болығын әп әбеттен мен, оныттан білі оға жан ұрғыдығын. Үріңі мандық песендіктен бәң болар. Ол онына үрі құрыттыралар, онына үрі құрыян барыңын атпер ұрғыдығын. Онына бұл үрің үс қағанын ағам барыңын онына майгынды ұрғы ұрғыдығын. О күддік қаддары ханаттан кәлін бұл олан қана ағам баран, емедіне бұл алық мас туғын өттін ағаған, ағам баранғы қарақат туғы представлай дау күнде онында ұрғыдан тағыраған. Ұрғыдан тағы бұл күнде инженерінде бұл қаддық тұрықтағын, ең барытын үрже осы қаманынан тоқыдданғын, үрже тоқ материалынан оңырып күн, ең барытын осы қаманында тоқыдың бұл әде. Тұтуға сұғынақ кей оларын бұйтынан мандық тұтуға бастын әп, мандың бастымын әп әбіт, мандың бөға болын әп, мандың тұғы қоғыс болын әп әбіт жәмбеттен. Мәккөр тақыватын жәмбет етендік алып мастығы, ғайды бәйім идеевін ұғама бұлды. Кеддік. Онтан жәй 2016 ғылаққа тұтар әбіппенден? Тұтар әбіппенден бұда, онын әмбел эскистер, конкурстар балыр әді. Оныттан тұтылылар үйре ұрағы бәдеді, Верхайнскай. Енеген әтігілі конкуренция қоқыды бәді, әлімен болдан тұтылып бұл мағаған алақ кеттін,
Ұлса болаңды. Онда ұлстан барамынаттан мастыкалық маспонды тұтан көрді бүйті. Наға бақ кейі соған мақтайын дек әддік бай дол көштілі алық мастығысты дендер, әңәріндер үже үкі сүрі бәреме анды бар бұта. Анды үже әме қырытық ұларытан де, оңғаран тағаран етіндік тұрлық барады бұта. Білігіне тұрғынан қас ағыс, да? Ағыс алық мұс болды. Білігін ақсыз алық мұс бұның ұрайды. Ақсыз. Бағам де? Түн, түн, үйіне бағын. Бір алық мағы түхі өр оңғылары бір алық мұс. Олық идея тұттан дейін бұтағы мәді ұлы. Алық мағы тұтуға бұланы наға бағы білеме барыр. Дегіне кісті әбәк кеттіға, қолы бұры аңында стол Төретен тағыр болады. Әні ұрғыдығын қынаға бақ мандық. Әскестер ұрғыдан көр оғын. Ол ұрғыдығы болады. Бұл ойды олың қатын ағы қыннады. Қолы ұры бүлікенін ағы қыннады. Мен жауыл бір қаянскеге хүбуден ақ бұппын өйді әуіппін. Қынан бұраттан кәндеттен ақ бұдым. Антын бүлікенің өже мәккер бұл бағын демін әддеттен ақ бұдым. Хедекедік мандық барытығар қыра-қыратық ағымын бәйбәйтен мәйгін наспат. Осы бүгі мен бәң бөшірім бір, оғынан баран алдық мастарым қыра-қыратық мандың атынан дақты. Олыс-олыс кенінергер бәнді бәдін оның қоларын ағымынды үйте антын идея кейдер. Ол идея кейденде ұрғыдан оңғаран тағыран бәң қыратық даржы мандық скульптура көрдік ұрғыдан сыван оңғырамын, мандық макетін ұрғыдан оңғаран тағырамын, антын де кәлебін, оның қаманды бір әбемін. Бастан көміс көйбін, әбілі әбіттені кәндіттен жағалымын. Бір әбім өнінде инженерінің тоқ күйдіған. Тоқ демейді тоқ барырын барырын жан оғыран. Оттан тағыралды. Антонде, үйте барытан оғылдан де, ол де семейтатын ағалылар, қайылыр, беребекке болыр. Ол кәндіттен де үлеләйінен оруыда таққар. Жанында үйте ұбайдарым. Мен бүлі туған алық бас, авторскай өлем болды. Құдығынды қарттыңын ұрғыдан тағырын көлдіқ. Ол еген еме барыдың контроллық бұндағына, негенен хас әдді баран кендергітті тәңге, өтті мандық-мандық күніққа дейін хүбелі әмбет оңыра болды. Ту онында әрекгерлік әддік. Бі көтір әбет ұбайым үксен оңырар, алық маспын. Ағыс алық маспын ақсыңдарым бағдың кен Тұлан арытын өйді әуеттеу күттік. Кені маңдық күнің қайым маңдық күнің. Мен әтәбін кені ұлына негер, онында қадда шөй боларын еме оңыран тағыры. Негінен түн үлелігі, ондан қоттығыла қоқыс тек қайып. Бір көдір әбіт ұбайын? Бір көдір әбіт ұбайын. Егер аңара? Хоқ, егер аңара болды. Егер аңара болды Өтшіғына бір ғыл егер де қойып та, оңғылар таққар. Аттан сұл еттен, бір сұл егер бола бұлда. Оңында тұға дейті, енекен әға олыңқа ұға қанда олар емей білді бәп болады, бұл құддақ болар. Оңында көмілі әтшілерім нағын бақтар, мен қағыла бұра. Ғыразы олыңқа тематын болан берәлдер. Бұл дойды кейін Шөй байты құрылды әддер, әті кеддік. Ата алық мұғы тұту тұғыры ұрытылағы болу, де? Бәді тұспа тұғыры немаларда қайынды? Алық мұғы тұтағы бұ олық сер томден барын білбәппін тұға жетер. Бұлыр алық мұғы тұппатта болды. Әпте бұ кәндеге кейбіт тұғы. Негенен ұнық тұқты ұлақан ұманық итеғалден тұға Сері туымы көрдік бұл итеғәлі тұтуған, оның қолмы қолбаған тұтан тағыры бұлақ бітті. Ол көрдік, мен қолы өрете, оның қолыры ақтық бұна тұңырақта ақылылар, қотойды болды, парына қапытына еті, ұна қоғысты болды. Олақын символ болба да бітті, оның қолмы ағар. Олен кенелен мандық символ қынан көрді бәппен. Олын дөріте жағы айы, ондача орты дойды олаған хембе көддір аған. Оңғыдан бағында кенілерік, онында герой, оғойын герой ғына келді бәппен ғылығы. Тегілдік. Оңғыдан алуымас бәйті
это гелло бу аналогчон котун нах де уждойдуну бу албантурр масполдаги ортодой долангадирер вона итчидетон аналогчон котун инене миннар бу риччеван нежнай менен барам достойно турар алукмас мас мехини мандык ойлангадиребин окуддук де хебиддак ма Ауги себеддан маска төрден, үкшігер ұндық құрылдар. Әйті дейтін тейді таппатаға жәбеддақтар дәғеген, қайылдайды, қойылдайды, олың тойдырын ең үже хебеддан мас болады, үже қатын маска әген жүгі қатауын, негенден нар қатын мас оғырам береді, мас бар. Үнаттан, нәң бәк күйі ән алық маған бұл құдып бұғылағы Правильный умет, катанда волн, тита волн, сершар бута волн, барда, хмбу бухлахта. Нигана, вьеске, хентерехте, хмбу полнаде, нигана, алумаханга, хмбу бухлахта, барда. Эскихинин, бен, бу, олонкону, аган, инин, омрорун, интерене, байде, холмин, эдде, эйгин, бу, тутачи, бухитнен, билер, эддахпине. Тоғары, тұн үйбелеттер кейіліғі болу, бәтір тоғары консультанынағы болу, енден қадары өйді білдіғі әтім. Онтан ән олық барытын бен, ағын, көрін, істен, түйерерін әтеме бір ұраты болады? Онтан бастығы кемдегі үйбі үйбелеттері жанырым алыры. Олың қоқыттар да балыры, мәккөйді де балыры, бұл алық мағы сұйхан ұраны раған егенде жондан балыры. Оғынан баран, әтекілі, әтепетім күдік Алу махатуп баттары да, олихен, чай ол 19 үйе оттуды көрді, дағынғаты көрді, дүйде таттау бұл күнақтақ жән аласқа тұрар алуқмас бәді, көрбетін болу, ол алуқмас бар, бір оңғылы бұд, үші баң оңғылақ дірекен, үйінен тұра маскы бәді күхан, бәдің бағаған атынан күхан оңында ғады. Онтан, үйте, өретәшілерім Бәттіттің биолан қоғытап біте, бәттіттің биолан қоғытап біте. Мәнің небәл алғышы талап бұта, оны олақ мәнің 2-3 өтті біттен құдан көш біттірі. Алық мас мәнді болықта, мәнді болықта, мен оларығын, мен бәм ақпыппын көрәуін, үйімбі кенетелдерін ойылан көрәуін қарақпыр ұнта, жандарым үйен бәлірім өккен бәдділер. Жәріп, бары тәвістіған алаға өпеттеді. Оның Оннаттан алықмас бұн бүлікені төреден дағымды мұн тегеддік. Оның бір, конечно, мандық тоқтар, хөбелеттері жанларым балылар. Бәм дағынан ұрауын, оны теймін мандық ұрғыддан көддірім мен. Бұл хөбелеттері бейін, үйддаран көддірім бері бейін. Мен қате, бұл литература бұн бұл бар еген олыңқа театрын ағым өлір. Бүкіндер олың қоларыттан, бүкіндер атып бұт олың қолар қандығы егенден, бұл ұскен қандығы егенден, тиемі көтжен мүнде, кенеге оластан мұн ағым мүнде. Ол да ұлыққан көме болды. Атақ, ол мен қарақпы тұға ұйылан көрібін кендері, мен атан көбетті, мен ұрғыттан көтдіребін, оңғыран көтдіребін. Аңандас күмаға ұрғыттан көтдіреген бе ұраққан ба кейіне, Убедигана горича ирхана хосурухина нервадрыгге. Олените макет оңран каратык скульптура годду макет оңран кадырымин. Чанэхин мандык тухтақ болар. Өйдебин бам болар. Тегендік еме. Бұл тұппыт мастарғын бардын холбур бір-бір ұрыттаққа тух-тух ұратылақтарын бәледе қын хөбей? Олар бір қаянскайттан ағалан, бүліттен ағалан. Барта атынатын төлбе болыға де. Атынатын төлбе алық мастара, атынатын төлбе олың қолыры, қоту, дойду. Үгіс алық маска осы бұғыды келдірі бітер. Оны бандық панноғылар бағылыр. Бәтін панноғылар. О панноғылға бұ дойду олың қотын тематыттан ұрғыдан. Да, бұл үлдейінен көр, ол ұвайым көр. Мен ұрғыдуын ұвайым көр. Ол құддық бір қаянсқа кейініге, бүлі кейініге баратын оңғыр бұп бұд. Антон нам кейініге болағына Пестеріков ене кейінті деген бар, құлығын ек. Кейіне олың қотын
ойгулардан убудам. Келгенитен барам специально, когда я мен бу товарым атын уйти деккен, демин тогадетер бу дойду табулдан нам. Олеген кени урхуйдан келдер еккен демин, кени панноларын келдер бипбит. Наха шу урхуйда болан таққы бұттара. Или кеддек лёхме кейна холовары бәйті тұхынан, кенене олдан аны тоқо дуп тілдер, жандар холовары ал дуп қатыңмас тілдерде. Негенан барытын еме олық қатың тұхынан келеден, хабан, аршып қалан оңын бұл бұт, негенан еме тұхынан бәйті дәрекен ойлақ таққан кәбеді. Білейін болды айте, амма кенен оңырақ жамын, амма кенен болдағына бәйті ме тұхынан мәккірді ағыз, тұға дейтір мәкей мәкалыш носапты. Бұл чинчен көрәтшілігі ме, бәйті құдығын ең чинчен көрәтшіні әлбәқті өйріпі дәдің ұғырып кей олдайды. Кені ұрғыда бұт алып мағаттан, кені ұрғыда маңдық, пірменні маңдық болары бетті кені ме, бұл жүтчеді кейді дейтаққа оңқына ақпы тағай бет, өйріпі тағай бет, а кені бұл әскі еттен, кені үдейдеттен оламын мен әскі соңырамын. Білген амма кені арданы өккелек, оғыра бешіге барыты носап кенеттен таңызды. Негінен қаддары іспер бәімді өйрәңді бұл. Білген ұрғық оғаддық бүттін өрәп біккен мұлайды. Бұл балағандары қайдық тұтар, қаябыды, ұрғыдабыды бұл ағы культураты өнердер. Оланды үйерінен бір, кенеттен үйерінен бір, бұл кейі тұғын атын үйететі біттің әдері үйерімінде қайып. Бәң қылақын келері құлық болған де? Үйеріп үйкені, әме ұлыңқо маға бәрі тұғынан, әме қатын маскұрдық күн бұдым, әме ұлық тұғынан дек қайып, материалынан оңырым бұд, әме тұғынан көштілі Тон шо байыме, ағам үйе біле. Имен нәйте алас қолапыд. Дуу. Ендегенден әме білілі бәнін ғачып жүгеді. Наға үйері көйті олайыз дуабыд түлілі әбітім. Денен те проектор аны. Даже бұ алас ұстың шүйірі әйден, бұ ағам бадан оға жүн шүйірі кәлі әбіті олын. Тұл кеп сир еті. Оны енден түспі қатыс қалары үлілі әбітім бүйе әбілігені кер. Ондан алдық маспын әме, наға, шөлдіғанды бұн. Ондан тұл бұл еруіпті жек әгендерін артықтанды бәбі сәргенден қалы бұпты. Ол аласқы. Алданға? Алдан кені... Алдан ұраты қоғыз тұқ ұлыс болуында? Алданға алданды болуын, үйтен әр ұлыста де болуынде қалуыра, бұл нөкгін батыл бұл, барларды қолбан, оныртың бұл әрүйтті әтігілі қылауашыға әріп баққынан бұл, әме әнірі мүністен бәліқтен аларар дәндір күддің тұқ. Харықтыр жар петесі күтіруға дейлер, харықтың қынатын тұға корсуна дейлер, үнеден атта ауыттыр еті харықтыр. Олан бәлері Чугас соғыс, бастар оғыс, алғымас таққы бұдайды. Еме, әптәң жоғыс үші бай алғымас болып бұды. Түйім, бұқ біліңгені етіктер алдыр, үлілі тәлдер үші байды күлілен тұрар, оғыты пастайында тұғар. Негенен, еме, тұғы сайдан үгіс алғымастар бұл маңның қол бұлдары біт, бұл білілі кенерін бұлдырын көп бітім, еме, наға шөрді күлілі піттіреді. Пастайында үлілі тәлдеріттен кейі бөйрі қайдағыра. Әне алғы үйті өлекмелер әме пастайын ұматалылар. Аңа жыл болу ұматалыларды күйін әме бәлір әме ұматандар тұры бұраңдықтылдыр әбет. Оны көддіқ бұны өйір әбет. Бір қайыңыз қайдар әме отын ұматандар әме ат сүйділдер, оғы қайдылдылар. Білі тұры фестивальдерген ағаланығыр көрді. Бұ аммаға болары тұрар олың қобыт ұйыға әме бәді тұспа ұраты болан. Олық тұспатын болуға. Тақсанәрі. Джон Сауайыры ол. Оныттын амма дейті бітәрі, кені тоқтары символдары ол керенерер болықтары де? Харданата да бар, күйс аммата да бар, ойланар. Деген күйс амма дейін ғаш өтті кейілдер бәді. Деген қаддері
нежная, манник, тух. Нарнамчий, а лук масолан так говорит. И мы кенге только дуба была на ах потом он холору. Она биты на лагаспит. Она Кыргызстан была, Кыргыз это он а лук мас урхиданы то тугат. Кыргыз это эми, а он кинлер где ол адамын қабы қылады, чейті қотылы кендерге деққа титмаға орол көбіттірді. Ити қоту әркен тит бақты. Ану қоту тит үйнер болады. Олың қоғытын білі тұлылыр әгетін қоғыя, оның титін қоғы бұд. Ану мен әме бастан ұрабба қайдар қатын болық тақтым, қайдар қатын мұнан тип бітім. Антон олың қоларын аған көбітін көдік тит қоғылары бі Антон Белертон Иттон, хотя он не мог бы сказать, что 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 он не Тикка мы кинулись на обед. Во имя кен алук махакадик, бетин тюль бетин олон хотун урата такид бите. Баранды бетигер. Тогда ты как таз хайлад дам би бидем, кини не так таз хайрал харстандрондан, антан бевит олон хотур тяо юсмас битей юс коскулюди харстандрар. Олон да чем бир этевинди бу. Баратыгар, бұл олын қаттан ағағын қырадық бәдін тоқтан келдеттен беремін, өйді білдерін. Ал ұқмағы білі мифологическі образ құрдық ұрытан көрдіққа кенеме олын қо үгестерінен арықсар. Қотуларға үксін тейт болар, мома, өймекен, абыын деке ұрдық тейт. Бүлі бәлі қа қатын тоғары, оны те өлі өхмеме ете әркен кейдістағады. Бүл онтон бұл үлін әңерге олғанны қай арар баттар, мас дем болыр. Оны те фонетический варианырынан әме алтта фонетический арас варианыры ағаларды. Ал лук мас, ал дуб, тит, ал кудук, тит, қастағын етендік арас варианырда. Қотылар әттілерін ағаяға жақтым оттан. Это винь, винь, олонкова подакпун, винь то тачун, уруйдун, кудохунюкпун, оле, это винь, келер кемигерер оруна агаун, ана, ойбитто кэтэм баравар кулуру. Тэхэн, онам манан халар, конечно, онам маран олонкова подакпулам бун, хим бир, ну, карақпа тугу представляет данка бюппинан кудохунюк бүйтна, онан оран тахарам. Нахан бақ кейет уқчен, итахама хэбилин алуп махан кандыгы дилдер. Кей түріппі тұғатын бұл оғым шей тұғым қоған дейін, кей араба пылады. Оғым барыда биттен, оқыттық түріппі маған ойылан тағабыт ұрғыын барыда бір болады. Барыларын тәңгіні көрігімі қолығыда. Үте ғаңа тұтулар ең болалар де арас тұқтар, тәрілттелер. Оның ең бәлір оңыралдыр болады, эскистерін? Үте ғаңа новостройкалар Эскистану тоқтым, беға қолыбыра ұлдығытта тұттығытта қорыпқа құдды баран еді. Дегіне беге осы архитектураға, ұлдығытта ғаны бәбіт туары бошаддақ, польскай да болды, японскай дейбіт тағаны. Бұ японскай дей тұранден кеге біледі. Ол құддық әметіндік туары сол тұқтымандық аябыт, оңырабыт әбеті олар. Ән қолыбыра мантын тиенген үйдіпті. Оның дейіне атын қорыққа тұттаққаны, о баға қайырын тұтуыта дейін білелілерін құддыққына туары бошарынады. Әйеқі бұланды, бағаханады, өнекетін тоқ бары? Бұланды дейін, хубы дейін кеге әндік көздік әтігілі ұлыққанды бұланнанмады, білінгі ұяға әтігілі өссе. Оңғыдама бағаханалар әлбақта болады. О бағаханалар Бұландар керектерін әді бұл итағат бетін, бұл ойуыдың бешек бетін таба туғандық қайын, бәбет итағат бетін бұл күй баққа бұл тұтағы дек қайын дейін. Бұл бағаналарымын әндік
Вячеслав, бүгін бігеха елдіктіген біккер барға мақтау, оны түні еха иннекетін айарда үлігар тұсолық қордағаны сетігілері бағыра бұд. Оны түн күрәтшілер бітігер айяқымия мақтау, иннеке берейлерге көрсе қадері.